Shalom, horas ma banta haganupan. Tarpuji ma Naibata Bapa, na totap sirsir marmudu-mudu goluhta, mangkaholongi janah na mambere tangsidearan hubanta. Sadari on martumpu do hita ibagas uhur na marsihaholongan bani parpadanan marhajabuan anak pakon boru ni kuria in. Ai ma Justin Revaldo Pratama Saragi, sarjana manajemen, pakon tunanganni Trifani Deborah boru Purba, sarjana pertanian. Paima ipungkah hita kebaktianta, masuki hita ma panorang saat teduh. Iontang hanami jongjong kuria. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 450, bait 1, 2 pakon 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do saksi ni parpadanan na binahenmu ampa naboru bani haposoonmu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsulur. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iramoti Ham do hanami na sendokah ronsi sadari on. Roh do hanami pakon sidea na laho mangadongkon parpadanan marhajabuan i lobeimu, ase patotap anjaha pasu-pasu Ham ma padan ni sidea na dua on marhitei pangkaholongimu. Urupi anjaha parmaloi Ham ma sidea, ase totap manggolom padan ni sidea ronsi ujung ni pargoluhan ni sidea. Balosi Ham ma tonggonami on, halani idop pakon holong ni ateimu. Amen. Hundul ma kuria. Puji Jahowa na sangap anjaha mardohar, hita haganupan na ringgas na megah maruhur. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 4, bait 1, 2 pakon 4. Sonari masuk ma hita bani na mangadongkon parpadanan marhajabuan, Yostim Revaldo Pratama Saragi pakon Trifani Debora boru Purba. Halani ai iontang hanami ma nasiam na dua, ase jongjong ma nasiam. Parlobei sungkun hanami ma ham, Yostim Revaldo Pratama Saragi. Humbani bulat ni uhurmu pakon malas ni uhurmu sandiri do, sihol mambahen parpadanan marhajabuan pakon Trifani Debora boru Purba on. Humbani bulat ni uhurmu do. Humbani bulat ni uhurhu do. Dukung hita ma lah, lang pala hita hari semangat ni do ai. Alo, ge marsidahan nasiam sanggah marbalos, saling melihat nggak apa-apa. Ya. Na paduahon. Sirsir do ham marsihaholongan, marsianjuan, ampa marsibalosan sadokah manggoluh nasiam rombang, janah na so bulih sirang, anggo lang sinirangkon ni hamatean, sirsir do ham. Sirsir do ahu. Sambil dah ham tongon, tak sirsir do ia ge. Patoluhon. Sonaha, lang adong be padanmu hubani naboru na legan, domu hubani parrumah tanggaon? Lang adong be? Lang dong be. Tarima kasih ma. Isungkun nami ma homa ham, ri bani Debora Purba. Silakan, Revaldo, lihat aja kepada Pak Debora. Ri bani Debora boru Purba. Humbani bulat ni uhurmu pakon malas ni uhurmu sandiri do sihol mambahen parpadanan marhajabuan pakon si Yostim Revaldo Pratama Saragi on. Humbani bulat ni uhurmu do. Humbani bulat ni uhurhu do. Sirsir do ham marsihaholongan, marsianjuan, ampa marsibalosan sadokah manggoluh nasiam rombang, janah na so bulih sirang anggo lang sinirangkon ni hamatean, sirsir do ham. Sirsir do ahu. Sonaha, lang adong be padanmu hubani dalahi na legan, domu hubani rencana parrumahtanggaon? Lang adong be. Lang dong be. Lang adong be. Tarima kasih ma. Iontang hanami ase jongjong ma homa nasiam orang tua ni sidea. Isungkun nami lobei Isungkun nami nasiam na matoras ni sidea, na parlobei ai ma hubani orang tua ni Yostim Revaldo Pratama Saragi. Ya, isungkun nami ase dakam lobei, dompak nami. Ya. Bani orang tua ni Yostim Revaldo Pratama Saragi. Lang dong be padan ni niombah nasiam on dompak naboru na legan domu hubani rencana partongah jamuan, janah lang dong be sangkut ni niombah nasiam on manjalo pasu-pasu partongah jamuan. Lang dong be? Lang dong be. Lalu bapa itu berbalos. Nah. Lang dong be. Ya, terima kasih ma. Isungkun nami ma homa nasiam orang tua ni Tripani Debora boru Purba. Lang dong be padan ni niombah nasiam on dompak dalahi na legan domu hubani rencana partongah jamuan, janah lang adong be sangkut ni niombah nasiam on manjalo pasu-pasu partongah jamuan. Lang adong be, Bapa, Inang? Lang adong be. Terima kasih ma. Halani ai, ase iontang hanami ma nasiam mambasahon ijon ma nasiam, ijon. Ijon, ijon. Surat parpadanan laho marhajabuan. Hanami na dua na martanda tangan bani surat parpadanan on, na dob martunangan, ai ma: Goran Yostim Revaldo Pratama Saragi, anak ni Radiapo Saragi, tinubuhkon ni Sintua Eva Purba, Huria GKPS Cililitan, Resort Cililitan. Na paduahon, goran Trifani Debora Purba, anak ni Sintua Rimson Purba, tinubuhkon ni Inang Linda boru Saragi, Kuria GKPS Nagori, Resort Haranggaol. Mambahen parpadanan i lobei-lobei ni anggota jemaat atap Majelis Jemaat GKPS Cililitan, mangakuhon, humbani malas ni uhur nami na dua do sihol marhajabuan ibagas goran ni Tuhan. Domu hubani paraturan ni kuria pasal adat ni na marhajabuan i GKPS, na mangaku do hanami marsihaholongan sadokah manggoluh hanami rombang, janah na so bulih sirang paima hamatean manirang hanami. Mateus 19 ayat 6. Jakarta, tanggal 14 Februari 2026. Na marpadan. Sipartunangan Yostim Revaldo Pratama Saragi, ianan tubuh Jakarta, tubuh 4 Juni 1997, tardidi 26 Desember 1997, manaksihon 6 Oktober 2013. Tunangan ni Goran Trifani Debora Purba, ianan tubuh Pematang Siantar, tubuh 9 Juni tahun 2000, tardidi 30 Juli tahun 2000, manaksihon 26 Desember tahun 2016. Sipartunangan Yostim Revaldo Pratama Saragi. Tunangan ni Trifani Debora Purba. Dear, domma ibasahon sidea, dear ibasahon nasiam ma homa humbani orang tua, boi do ra ibantu bagi mik bani sidea. Ase ibasahon orang tua homa pengakuan ni sidea, ase tongkin nari rup ma nasiam mambasahon surat pengakuan humbani orang tua. Satu, dua, tiga, ya. Hanami na natoras ni sidea, patorangkon, lang adong be sangkut ni pasu-pasuon sidea na dua. Ase dear ma sidea domu hubani aturan ni kuria. Dear, tarima kasih ma, iotang nami ma pimpinan bani jemaat laho mambobankon acara penandatanganan. Ose iotang ma homa humbani orang tua. Orang tua humbani paranak pakon parboru. Ya, hundul ma nasiam hubani PMJ, na iwakili oleh wapengta, Bapak Sintua Sarlen Saragi, sonai homa hasoman nami na mewakili sintua pakon samas, Bapak Sintua Marudut Aritonang pakon samas andohar ma nasiam, hujon ma nasiam. Salom ma banta haganupan, Bapa Inang sonai homa age na maposo. Ya, puji Tuhan, bani ari sadari on domma terlaksana ibagas na dear, ai ma penandatanganan perjanjian pernikahan atau parpadanan laho marhajabuan anak pakon boru ni kuria in, ai ma Yostim Revaldo Pratama Saragi pakon Trifani Debora Purba. Tarpuji ma Tuhanta. Domu hujai Bapa Inang hita haganupan, ilanjuthon hita ma pakon pemberitaan warta atau tingting, tingting parlobei, ai ma na iadonghon bani ari patar, Minggu tanggal 15 Februari 2026. Dob konsi ai tingting na paduahon, ai ma bani ari Minggu tanggal 22 Februari 2026. Pamasu-masuon, ai ma bani ari Kamis tanggal 19 Maret 2026, marianan i gereja GKPS Raya Kota, Resort Raya Kota, masuk bani pukul 10 WIB, janah na mandalankon pamasu-masuon ai ma Pendeta GKPS Raya Kota, Resort Raya Kota. Paradaton marhajabuan pakon banggal ni uhur ni kuria na domma ipadas hubani kuria, ai ma sejumlah 1.740.000 rupiah. Tarima kasih, tarpuji ma Tuhanta, janah hita tonggohon niombahta on, ase acara pamasu-masuon ni pe homa holi i GKPS Raya Kota boi mardalan ibagas na dear. Sonai ma, Tuhan ma na mamasu-masu hita haganupan. Sonari masuk ma hita bani persembahan pujian. Na parlobei humbani Tumpuan Saragi Garingging boru Panogolan, Jakarta Timur dan sekitarnya. Na paduahon humbani sektor 5 GKPS Cililitan. Na dan bani patoluhon humbani ginompar ni Ompung LW Purba Pakpak. Valdo dan Deborah. Kami adalah keluargamu dari sektor 5. Lihatlah, kami banyak sekali yang hadir ya. Kami mendukung kalian berdua. Karena itu tetap mengandalkan Tuhan, bersandar. Selamat untuk hari ini. Bersukacita ya, karena Tuhan itu baik. Sebuah pujian dari sektor 5. Anggo seng Jahowa na manramotkon huta, soya-soya do halak na manjaga. Kira pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipungkah ni i. Kira pe modom lang dong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon i. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pingkiranmu, ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Kira pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipungkah ni i. Kira pe modom lang dong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon i. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pingkiranmu, ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pingkiranmu, ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Shalom untuk kita semua. Di sini kami dari Ginopar ni Opung LW Purba Pakpak mengucap syukur untuk berlangsungnya parpadanan adik kami Trifani dan Valdo. Semoga sampai nanti pernikahan di Raya semua berjalan dengan lancar dan kembali di Jakarta ini dengan sehat-sehat. Satu pujian dari kami. Tarpuji ma Tuhan bani haganup puji-pujian. Sonari persiapkon hita ma dirita laho manangar ambilan. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 434, bait 1 pakon 3. Tangihon ma ganupan poda, ambilan na maronjolan hata ni Tuhan. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Iporsaya nami, Ham do na mangkasomani, manramoti, manuntun hanami haganupan ibagas na sehat horas, janah boi riap hanami ijon Tuhan, bani ibadah malas ni uhur parpadanan marhajabuan anak pakon boru ni kuriaMu. Tangaron nami ma hata hagoluhan na humbaMu. Ase torangi Ham uhur pakon pikiran nami, tarlobih age Paldo, Debora, ase boi tongon-tongon manjadihon hata hagoluhan na humbaMu, gabe dasar onjolan ni sidea, laho membentuk sebuah keluarga na baru, keluarga na marhabiaran hubaMu, keluarga na terberkati ibagas goranMu. Parsahapkon Ham ma hanami Tuhan. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, na mangatasi sagala hauron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam, ibagas Jesus Tuhanta in. Amen. Shalom ma banta haganupan. Horas. Banta haganupan, bani panorang sadari on, bani acara malas ni uhur, sengaja do irangkai hasomanta on, niombah ni kuria, Paldo pakon Debora, bani panorang sadari on. Iranggi-ranggi sidea ija ma panorang na boi gabe sada tanda, na boi sidea merasahon mangahapkon pertolongan, pangurupion ronsi holong ni Tuhan. Ai ma bani hari Valentine Day bani panorang sadari on. Ase malas ma uhurta ganupan, sidea pe domma irancang sidea ibagas na dear. Coba ma tongon marhadapan hita katakan, "Selamat hari kasih sayang, Tuhan memberkatimu." Hita ma ganupan ai da, hita. Ulang pale pime ma be. Ham bapa porhanger, bapa porhanger pe sonari. Porhanger do. Lang be, domma. Be kam tongon be inangin tongon lobei. Hau. Ham pe sintua nami. Be kam. Be inang do lobei, ba. Bapa Paldo, be inang do lobei. Salam ham ma tongon lobei. Selamat hari kasih sayang, Tuhan memberkatimu. Tokam ma be inangin. Be inang. Ya. Anggo nasiam do manak nai. Sidea domma irancang sidea jauh-jauh hari. Ase sukacita haganupan na roh bani acara parpadanan nami ai ni uhur ni sidea. Janah sidea manonggohon hanami. Ase lambin martambah-tambah bani malas ni uhur. Halani ai hubanta haganupan, hanami mangkatahon selamat hari kasih sayang banta ganupan, Tuhan memberkati hita haganupan. Amen. Banta ganupan kuria ni Tuhanta. Selamat ma hubani nasiam na dua, Paldo dan Debora, yang sudah mengambil sebuah keputusan membentuk sebuah keluarga marhitei ni langkah baru lewat parpadanan marhajabuan bani panorang sadari on. Dan langkah baru ini begitu indah, begitu sukacita, dan ungkapan mengatakan jika langkah-langkah itu, langkah pertama begitu indah, biarlah langkah-langkah selanjutnya menjadi lebih indah, lambin roh jengesni, lambin terberkati ibagas goran ni Tuhan. Amen nasiam. Amen. Halani ai, iondoskon hanami ma hubani nasiam hata Naibata, firman Tuhan yang menjadi dasar onjolan ase tetap kuat, teguh, setia bani parpadanan sampai pada akhirnya. Ai ma na ibuat hanami humbani Rom 12 ayat 10. Domma imunculkon ijai. Janah ni uhur nami, on ma homa na gabe dukunganta haganupan. Tonggonta haganupan hubani sidea. Jadi hadir hita bani panorang on, pangarapan nami hadir hun Haranggaol, Haranggaol. Nagori, on nagori Haranggaol rame tumang naknai humbani ompung. Rame. Ni uhur nami kehadiran nasiam bani panorang on, sedo pitah laho manaksihon lang. Memang manaksihon, tapi dihut do manonggohon. Sonai do ibarat manonggohon ase parpadanan on mardalan ibagas na dear, lobih hunjai parpadanan in kan torus parpadanan ibagas biar hubani Tuhan Naibata. Amen. Sonai ge hubanta haganupan. Halani ai, riap ma lobei hita mambasahon teks ambilanta on, tapi anggo nasiam na dua, Paldo pakon Saragi, Paldo Saragi pakon Debora Purba, marsinonoan ma gelah nasiam manangar on. Paldo, lihat dulu, Paldo. Nah. Berhadap-hadapan. Memang lape biasa sidea. Aduh ai. Berhadapan dan dengarkanlah doa dari seluruh jemaat ini. Tiap hita basahon, satu, dua, tiga, ya. Amen nini nasiam. Wah, ai ma tonggo ni haganupan kuria on da, hubani nasiam kan. Marsihaholongan ma nasiam ibagas holong parsaninaon. Marsilobei-lobeian ma nasiam, marsipasangapan. Ya. Banta haganupan na martumpu bani panorang on. On ma hata ni Tuhan na mengikat, ya, untuk Paldo dan juga untuk Debora. On ma hata ni Naibata na mengikat nasiam bani parpadanan na marhajabuan bani panorang sadari on. Tegaskon nami bahwa parpadanan marhajabuan, ya, bani panorang sadari on, perjanjian pernikahan saudara berdua, ai ma parpadanan nasiam pertama di hadapan Tuhan, di hadapan jemaat, dan di hadapan orang tua, di hadapan semua umat Tuhan. Karena itu pertanggungjawaban parpadanan ini juga pertanggungjawaban bukan hanya antara nasiam na dua, tapi pertanggungjawaban pertama parpadanan adalah hubani Tuhan Naibata na mambotoh haganup uhurmu, yang mengetahui segala hati pikiranmu. Ke sanalah pertanggungjawaban parpadanan perjanjian pada hari ini. Halani ai harus tetap kuat. Ungkapan ini mangkatahon sonon, Paldo dan juga untuk Debora. Kalau kerbau, anggo horbou, dipegang dari talinya. Tapi anggo jolma, ijolom humbani sahapni, janjini. Dan hari ini nasiam na dua domma berjanji i lobei-lobei ni Tuhan Naibata. Janji nasiam bani hari kasih sayang on, ase ulang pitah on sebagai formalitas hari kasih sayang, tapi ase ipraktekkon nasiam on marsihaholongan ibagas goran ni Tuhan. Halani ai, teks ambilanta on patangkaskon, manguatkon nasiam, ase marsihaholongan ma nasiam. Itu sebuah perintah. Marsihaholongan. Mansahapkon on, marsihaholongan on, murah, indah. Tapi sikap laho mangkorjahon marsihaholongan dibutuhkan usaha, perjuangan yang sungguh-sungguh, sehingga sahap marsihaholongan sungguh-sungguh menjadi sebuah kenyataan yang indah. Siap do nasiam sonai? Sonon lobei nasiam. Kasih dulu senyum terbaik dulu hari ini, Paldo. Harus berjuang, ya. Halani aha? Buei do na mangkatahon marsihaholongan. Ya. Tapi begitu masuk bani pargoluhan, lang taridah sahap ni dassa marsihaholongan. Tapi dalam prakteknya tidak. Adong do, ada sebuah hukum na igambarkon sebagai hukum emas dunia, golden rule. Ini mangkatahon sonon, nini Konfusius. Ini mangkatahon, jangan lakukan kepada orang lain yang tidak ingin dilakukan orang lain kepadamu. Holong do tongon. Ulang bahen hubani halak na legan, na lang marosuh ham ibahen halak sonai bamu. Ulang isakiti ham na legan, ase ulang isakiti ham. Ulang ihatai-hatai ham, igosip-gosipkon halak, ase ulang igosip-gosipkon halak ham. Nah, kan? Ai pe domma hukum emas dunia ai bani panorang. Golden rule, ya, bani panorang. Domma jenges on menurut dunia. Domma hebat on menurut dunia. Halani aha? Halani bahat tumang bani jolma on marsihata-hataan, maling gosip satu dengan yang lain, ya. Halani nini, domma jenges menurut aturan dunia jika terjadi marsihaholongan secara pasif. Tidak melakukan sesuatu kepada orang lain. Yang tidak ingin kita juga orang lain melakukan itu kepada kita. Jangan menyakiti orang lain sehingga orang lain tidak menyakiti kita. Ya. Jangan membenci orang lain kalau kita juga tidak ingin dibenci orang lain. Domma hebat on anggo menurut dunia on. Domma mantap on menurut dunia on. Tapi na sihol sebuton nami hubanta haganupan bani panorang sadari on, dan juga untuk Paldo dan juga untuk Deborah. Ini tidak cukup. Lang cukup ai anggo menurut ajaran ni Tuhanta Jesus Kristus. Lang cukup pitah, hupaturut ma sonai ia, lang pala huganggu, mudah-mudahan lang iganggu au. Tidak cukup. Angka ro maseda ijin, maseda ia, uhurni bani, na penting lang huganggu ia. Tidak cukup. Bani pargoluhan na marhaporsayaon, pasal goluh na marsihaholongan itu tidak cukup. Tapi, tiap sembilanta, bahwa bani pargoluhan na marsihaholongan itu harus, sekali lagi, maningon aktif. Marsihaholongan harus aktif. Anggo bani panorang sadari on nasiam marpadan, berjanji parpadanan marhajabuan, ya, marsihaholongan sihol tugas nami, bukanlah perasaan saja. Alani aha? Anggo marsihaholongan, mengasihi hanya perasaan, boi do sonon, sanggah perasaanku enak, huhaholongi ia, dear. Hubaen na madear hubani, hudukung, hutopang, hukuatkon ia. Tapi sanggah perasaanku tidak enak, aha ni horjaon? Tidak lagi pataridahkon holong. Mungkin das hubani membenci dia. Ai ma anggo pitah marsihaholongan, pitah sebagai perasaan tumang. Ya. Hanya pitah gambaran naknai ai, sanggah panorang dear, aku mangkaholongi ia. Sanggah panorang jenges, huhaholongi ia. Sanggah panorang sosok ibagas uhur, huhaholongi ia. Itu hanya sebagai perasaan. Tapi firman Tuhan hari ini hubani nasiam na dua, bahwa goluh ni Kristen i tongah-tongah ni keluarga tidak cukup marsihaholongan pasif. Tapi harus aktif, ya, bani pardalan goluh on. Halani aha? On sedo pitah perasaan tumang. Tapi marhite marpadan nasiam bani panorang sadari on, bahwa perintah ini adalah perintah Tuhan Yesus yang harus dilakukan, yang harus diberlakukan i tongah-tongah ni keluarga na bentuk nasiam. Harus diberlakukan. Halani ai ma isatahon naknai, marsihaholongan ma nasiam i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh on. Marsihaholongan sedo pitah halani ia calon parinangonku, atap suatu waktu gabe parinangonku. Bukan, Paldo? Bukan hanya itu. Marsihaholongan sedo pitah, Debora, dia calon suamimu dan suatu waktu akan menjadi suamimu, dob posi manjalo pasu-pasuon. Lang pitah halani ai, tapi halani aha? Halani mengakui bahwa Tuhan menempatkan dia i sampingku jadi berkat kehidupan bangku. Halani ai harus hujaga, harus huholongi. Ingat, Paldo, juga Debora, age domma marjanji nasiam bani panorang sadari on marsihaholongan, ingat, Paldo, Debora itu bukan milikmu. Dan juga Debora, Paldo itu bukan milikmu. Dia itu milik Tuhan. Na sedang ititipkon laho menjaga, menguatkan untuk berjalan bersama, untuk menikmati indahnya hidup bersama-sama bani pardalanan ni goluh nasiam. Marsiholongan bani ai ma. Halani aha? Itu perintah Tuhan. Dan Tuhan tahu uhurmu, pikiranmu, apakah engkau sungguh-sungguh marsihaholongan humbani gok ni uhur, gok ni pikiranmu. Apakah engkau sungguh-sungguh mengasihi dan melakukan perbuatan-perbuatan mengasihi dengan sepenuh hati, dengan segenap kekuatanmu. Tuhan tahu itu. Sanalah pertanggungjawabanmu. Alai, sihol pataridahkon nami age hubanta haganupan, terlebih nasiam. Ternyata berbeda do cara ni bapa pakon inang na pataridahkon goluh na marsihaholongan. Ya. Anggo ibasa hita holi bani Epesus bani bindu 6 ayat 33, sai ihatahon marsihaholongan ma nasiam, nini mangkatahon ijai nini sonon. Bapa mangkaholongi parinangon, inang lang disobut mangkaholongi paramangon, lang. Tapi aha do? Mangkabiari. Atau bahasa lain, menghormati paramangonni. Halani ai, On laho manggambarkon, halani kadang-kadang naha do le pataridahkon holong bai bapa. Naha do pataridahkon holong hubani inang misalni. Teks 9 tontu mangantar hubanta bahwa cara pataridahkon holong ai ma hubani hita bapa, bahwa inang selalu ingin ase ia merasa disayang, dipedulikan bani pardalanan ni goluh. Nai do nang. Ros nasiam sonai. Jumpahan do. Sonari ragu-ragu so dia. Terasa do iahapkon nasiam inang na isayangi bapa. Terasa do nang. Au songon na ragu do balos ni inang on haganupan. Ternyata itu yang dibutuhkan humbani naboru, humbani inang. Dia merasa diperhatikan, dipedulikan. Itulah bukti bahwa dia disayangi. Ai ma na iharapkon ni humbani inang. Dia ingin ada sebuah sentuhan kasih humbani bapa. Ngerti maksudnya, Pak Aldo? Nah, praktekkon mulai. Dob ai ternyata hubani nasiam inang, na ibutuhkon ni bapa, ia merasa disayangi, sanggah ia ihormati, ihargai sebagai seorang bapa, sebagai seorang pemimpin, sebagai seorang imam i tongah-tongah ni keluarga. Sederhanani sonon. Anggo i huta hinan, hanami ingat do ai sonon. Anggo laho mangan ma, misalni makan malam, mangan malam, kan adong do ibaen bani bahul-bahul, adong ibaen, sari on dong bai hudon misalni sonai, dong bai termos. Dob ai adong do makanan ni, nami teringat tong sonon ibaen inang ondi. Lang boi rup mangan pakon bapa. Mangan ma hita, tapi bapa lang boi hadir, alai dong dope horjani, mansari na porlu bani goluh on. Ipisahkon do ai ikanni. On holi da, untuk bapa do on. Nah. Aha do artini ai? Hormat, pasangapkon paramangonni. Ya. Memang anggo i Jakarta on lang pala rame sonai, tapi boi do tafsirhon dengan bagai cara na legan. Artina sio sebuton nami bahwa suami itu, Deborah, suami itu merasa disayangi ketika dia dihargai. Dihargai. Bani pardalanan ni goluhni. Anggo on, bapa pakon inang on, mampraktekkon ma ganupan on. Na lape ihorjahon. Nah, kira-kira sonai ma kan? Tapi hubani nasiam na dua, hubani Paldo pakon Deborah, firman Tuhan ini menguatkan. Ada cara yang bisa kita tunjukkan bahwa suami mengasihi istri, bahwa istri mengasihi suami. Ada cara. Alo, age bani hari kasih sayang on boi do ibaen hita holi, anggo lape ipukah nongkan humbani hita bapa, mangkatahon selamat kasih sayang, alang parsoalan halai mangkatahon halai banggalni, alo mintor humbani bapa icium kening inang, selamat ulang tahun pa, ulang tahun, ulang aha, kasih sayang, boi do ibaen sonai. Tapi ra do tarsonggot homa inang tene. Lang biasa sonai nini. Tapi percayalah, hal-hal indah akan membuat inang merasa nyaman. Ya. Sonai ma maksudna. Banta haganupan na martumpu bani panorang on. Marsihaholongan ma ibagas na aktif. Ya. Banta haganupan hubani nasiam na dua. Berlombalah menunjukkan cinta kasih hubani nasiam na dua. Ya. Coba ma laho bege, anggo sobut bani nasiam, aha ma na boi bani nasiam tanda nasiam marsihaholongan? Coba dulu setengah tanganmu, Deborah, setengah tanganmu, Paldo. Pala on gen do diingaton ni sidea holi, bai hari kasih sayang on. Cenges baen. Waduh, teripoto mate ni. Terima kasih. Halani on, si Deborah on kan kreator TikTok on. On perlu do ia mambaen-baen sisonai ai sebagai bagian menghayati kehidupan do tong ai. Ya. Holi i bajonni ma holi bani TikTok ni ai. Selalu buat tanda bahwa nasiam marsihaholongan berlomba menunjukkan kasih bani pardalanan ni goluh on. Ayat 9-ta mangkatahon, marsilobei-lobeian ma nasiam marsipasangapan bani pardalanan ni goluh on. Banta ganupan, jangan pernah berpikir, aku sudah memiliki istri, aku sudah memiliki suami, maka aku akan mengubah karakter suamiku seperti yang aku inginkan. Jangan pernah langsung berpikir, ahu laho mengubah sonon ma holi hubaen paruhuran ni paramangonku, karakterni, sehingga menjadi seperti yang kuingini. Jangan pernah. Halani anggo domma sonai ibagas pikiranta, pasti akan terjadi kekacauan. Pasti. Kita memaksakan diri. Padahal bahwa nasiam adalah dua pribadi yang berbeda bani pardalanan ni goluh on, yang disatukan di dalam kebenaran firman Tuhan. Tapi na boi baen nasiam adalah Deborah dan juga age Paldo, age hubanta haganupan di tongah-tongah ni keluarga. Marilah bani pardalanan dirinta on, anggo sihol ahu ase marubah paramangonku lambin ro dearni, ase parinangonku lambin ro dearni, songon na huarapkon lambin jengesni, mulailah dengan mendesain. Jangan mendesain orang lain. Mulailah dengan mendesain diri kita sendiri. Mendesain dirinta. Mari kita desain diri kita menjadi sebuah model, ase kehadiranta lambin mamboan malas ni uhur bani, janah mamboban ia melangkah bani pargoluhan na lambin ro dearni, ro jengesni, na lambin terberkati. Dep, jangan selalu cepat berharap nanti bahwa non ma namin Paldo on, tegas, cepat, riap hanai markreator, gitu misalnya. Tapi jadilah menjadi sebuah model untuk dia. Dan dia akan melihat, oh, seperti itu rupanya. Membuat yang terbaik. Dan juga Paldo, jangan paksakan nanti si Deborah ini, wah, harus seperti ini, harus seperti ini, harus seperti ini. Tapi mulailah menjadi sebuah model yang baik untuk dia. Berlombalah menjadi sebuah model kebaikan di tongah-tongah ni keluarga nasiam. Maka keluarga ini menjadi keluarga yang indah, yang terberkati ibagas goran ni Tuhan. Siap ya? Deborah dan juga Paldo. Alani age pe nasiam holi nasiam ipasu-pasu iraya, kan mulak do nasiam holi Jakarta on. Alani marjanji nasiam bai panorang sadari on holi idah pendeta do ai. Na itangar pendeta holi ulang keluarga Paldo pakon Deborah martinggili. Ya. Tapi tartangar pendeta, Paldo Deborah memang keluarga baru, tapi menjadi keluarga teladan. Boi do ham sonai? Boi do. Oh, tarima kasih. On janjimu ke depan da. Sidea manangar on sebagai janjimu. Age hubamu inang. Sintua Eva, boru Purba, pakon bapa Saragi. Malas ma uhur nasiam. Anai do on, bah? Selama on sada niombahmu, sonari dua. Halo. Ong pasu-pasu na banggal do na iberehon Tuhan hubani nasiam. Halo. Gabe dua niombah nasiam. Alani ai, ulang ipaksahon ham homa, maningon sonon ma namin parmenkon, apalagi rup holi nasiam sarumah. Kan sarumah nasiam kan? Holi. Ulang, holi, ya, holi lah, ya. Ulang ipaksahon, maningon sonon ma namin parmenkon, maningon sonon, maningon sonon. Tapi percaya do ahu, hubani sintua on, inang on, akan mendesain dirinya sedemikian rupa menjadi contoh, menjadi model, sonaha do pargoluhan ni seorang inang, bahkan juga sonaha do pargoluhan na marhaporsayaon na toguh hubani Tuhan Naibata. Jadilah simatua yang menjadi model untuk parumaen na bujur on. Atur tangan le Deborah. Amin, amin, amin. Ni terus. Semangat tumang inang ai. Sonai do age hubani nasiam, ya, bapa porhanger nami, age pe domma baru, aha tene, melewati proses pertama na lewat porhanger. Jangan harapkon nasiam, Paldo on, ah, au, helangku, uai namin, sonon ma, sonon. Anggo boi gabe porhanger ni ma use. Tapi cantiklah, berikanlah teladan homa bani helamu. Sehingga dia merasa nyaman di tongah-tongah ni keluarga besar on. Dan dia boleh merasakan indah ni bergabung dalam keluarga besar Purba on. Hita ganupan na martumpu bani panorang sadari on. Teks ni ambilanta, saonari sihol sebuton nami. Bahwa teks ni ambilanta mangkatahon marsihaholongan ma nasiam secara aktif. Jangan marsihaholongi secara pasif. Ulang pitah sahap ni marsihaholongan, halani aha? Parsahap pangabakta pargoluhanta akan berdampak. Artinya ai, goluh na marsihaholongan ai harus gabe goluh na berdampak hubani orang-orang yang di sekitar kita. Anggo lang sonai, lape tongon na marsihaholongan ai. Maningon berdampak hubani hasoman na legan. Ya, harus berdampak kepada orang-orang yang di sekitar kita. Suatu waktu, domma dokah tu anak na marambilan ai. Tongkin dope kan? Ya. Suatu waktu hanami membaca sebuah kisah, nini mangkatahon sonon. Kisah tentang rumah seribu cermin. Bani kisah ini mangkatahon sonon. Bahwa kasih itu harus berdampak, mangkatahon sonon. Adong ma bani sada rumah, di rumah itu ada 1000 cermin. Dob pos ai bani sada panorang, masuk ma hu rumah ai induk anjing. Baliang masuk hu rumah ai. Mardalan masuk, tiba-tiba dia merasa, oh, adong homa na mirip pakon ahu ijon. Masuk leo bagas dalam use, ro bagasni, ih, ro bahatni. Dob pos ai manggonggong ia. Ro bahatni je manggonggong. Tambah masuk ia hu rumah ai, manggonggong ia, tambah ro bahatni manggonggong, tambah marah, tambah manggonggong haganupan i rumah ai. Oh, dia berpikir bahwa on bahat do ijon homa na manggonggong rap pakon ahu. Dan akhirnya dia keluar hun rumah ai dengan kesal, dengan marah-marah. Panorang berikutni, masuk ma use hu rumah ai seekor anak anjing. Masuk ia hu rumah ai. Lalu idahni dong ijai homa anak anjing. Lalu dia tersenyum. Anak anjing ni ijai pe tersenyum. Masuk ia melangkah lebih dalam hu rumah ai, tersenyum ia. Idahni use hu rumah, ro bahatni ijai hasomanni anak anjing na tersenyum. Lebih dalam ia masuk hu rumah ai, tersenyum, tersenyum, ro bahatni idah ijai hasomanni na tersenyum. Banta ganupan, kisah on laho mangkatahon hubanta, paling tidak adong tolu hal na sihol sebuton nami, khususni untuk hubani nasiam na dua, hubani Valdo dan Deborah. Ada tiga hal yang pertama yang kita ingat di sini. Ternyata apa yang kita perbuat akan mempengaruhi lingkungan kita. Anggo ipataridahkon ham holong kasih, percayalah, suatu waktu itu akan mempengaruhi lingkungan kita menunjukkan kasih itu. Tapi yang kedua, sihol sebuton nami, bahwa lingkungan juga suatu waktu bisa mempengaruhi kita. Sanggah masuk ia ijai noknai ai, dong ijai jumpahsi na tersenyum, lambin tersenyum ia. Ingat, lingkungan juga bisa mempengaruhi kita. Tapi na paling utama na sihol sebuton nami, yang paling inti adalah sebenarnya kita sendiri yang paling menentukan ke mana arah lingkungan itu akan kita bawa, ke mana arah sesama kita, sindohorta. Anggo tersenyum ham, suatu waktu dia akan tersenyum juga. Anggo marah-marah ham, suatu waktu akan marah-marah dia. Sanggah hita tersenyum, sukacita, lang pala iton hita bani halak na legan, kita sedang mengundang orang lain juga untuk bersukacita. Sanggah marah-marah ham bapa, marah-marah ham inang, lang pala iton hita bani halak na legan ase marah-marah, kita dengan sendiri sudah mengundang orang lain untuk marah-marah bani pardalanan ni goluh on. Tapi sanggah ipataridahkon hita, idesain hita dirita bani goluh na marsihaholongan secara aktif. Lang pitah sebagai perasaan, tapi sebuah perintah Tuhan i tongah-tongah ni keluarga na idalankon hita humbani gok ni uhur, gok ni pikiran. Dan ingatlah, itu akan berdampak bani dirita, merasa damai dan berdampak bagi orang-orang di sekitar kita. Selamat ma hubani nasiam na dua bani parpadanan dan langkah-langkah selanjutnya bani pemberkatan, bahkan langkah bani mandalani goluh na terberkati dalam sebuah keluarga. Selamat berlayar. bani nasiam na dua, tetaplah menjadi sebuah keluarga yang takut dan hormat kepada Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Ondos ma hata-Mu hubennami Tuhan, marhidorat ma in bani uhur pakon pikiran nami. Age secara khusus bani sidea dua, Valdo dan Debora. Iondoskon nami Tuhan hubagas tangan idop ni uhur-Mu, age hubani orang tua ni Valdo, orang tua ni Debora. Sai Ham homa Tuhan manambahkon sukacita, malas ni uhur hubani sidea. Ase lambin idah irasahon sidea, Tuhan sungguh baik bani pardalanan ni goluh ni sidea. Bani ganupan rancangan-rancangan na sihol baenon dope, marhiteihon ni idop salosei holi parpadanan on, das hubani age acara pamasu-masuon, bani acara resepsi, Tuhan holong Ham. Tambahkon Ham gogoh, kesehatan hubani orang tua ni calon pengantin on, ase boi sidea manranggi in haganupan, janah elek-elek nami, tangan-Mu na gok gogoh, na gok kuasa in ma na tongtong marhorja bani pardalanan ni goluh ni sidea. Ronsi age hanami haganupan na martumpu bani panorang on, totap pake Ham laho mandukung, manopang Valdo on manjadi keluarga na terberkati ibagas goran-Mu. Ibagas Jesus hanami marsombah. Amin. Kembali kita akan mendengarkan persembahan pujian. Yang pertama adalah dari Inang GKPS Cililitan. Selanjutnya Sora Namareda. Dilanjutkan oleh Pemuda GKPS Cililitan dan terakhir pujian dari kedua calon mempelai. Shalom, mau. Shalom ma hubanta haganupan. Hanami humbani seksi Inang GKPS Cililitan mendoakan agar anak kami Valdo dan Deborah tetap mengasihi di dalam perjalanan kehidupan keluarga ke depan, mengasihi kedua belah pihak keluarga dengan penuh kasih sayang daripada Tuhan. Kami, doa dan harapan kami dari seksi Inang akan kami sampaikan di dalam persembahan pujian kepada Tuhan untuk menyampaikan doa kami agar Valdo dan Deborah tetap di dalam kasih Tuhan. Persembahan pujian Keluarga Hidup Indah. Keluarga hidup indah. Cek sound. Shalom, horas banta haganupan. Kami dari KH dan botonya Valdo ingin menyampaikan sebuah lagu pujian. Karena kami pun berpikir bahwa Valdo dan Deborah memilih tanggal ini, tanggal penuh cinta, hari Valentine. Kami pun memilihkan sebuah lagu tentang kasih. Jadi ketika kakak menyusun tata ibadah, lalu kakak tertarik dengan namamu Pratama dan Tri. Jadi Valdo, adik kami, ulunglah di dalam melakukan kasih. Pertamalah di dalam keluarga kalian nanti. Dan adik kami Deborah, nomor tigalah kalau menuntut, tapi nomor satulah dalam mengasihi. Kasih dari kami Sora Namareda. Tuhan Yesus memberkati kita. Marilah kita saling mengasihi. Shalom, horas Bapa Inang. Shalom, horas juga untuk Bang Paldo dan Kak Deborah. Aku sebagai perwakilan keluarga na maposo Cililitan, sebelumnya ingin mengucapkan selamat perpadanan untuk abang dan kakak. Semoga perpadanan ini menjadi awal untuk berkat baru. Semoga juga menjadi keluarga yang terberkati juga untuk kedepannya dan sukses sampai pesta adat nanti di kampung. Dan semoga menjadi keluarga kecil yang bisa membawa banyak sukacita untuk keluarga besar, baik Purba Pakpak ataupun Garingging. Doakan juga untuk kakak-kakak kami di sini yang na maposo, semoga bisa cepat menyusul, terutama Kak Ruth. Untuk itu kami ingin menyampaikan sebuah persembahan pujian sebagai bentuk tanda kasih sayang kami untuk kakak dan abang. Terima kasih. Horas, shalom, Bapak, Inang, Amaposo, dan jemaat Tuhan yang sudah hadir di tempat ini. Puji syukur kepada Tuhan kami ucapkan karena kasih setia Tuhan kami bisa merasakan kebahagiaan di tempat yang indah ini. Kami juga berterima kasih kepada semua jemaat Tuhan yang sudah mau hadir di sini, yang sudah mau menjadi saksi dari momen bahagia kami. Dan bertepatan di hari kasih sayang ini atau hari Valentine, kami sudah mengikrarkan janji pernikahan kami di hadapan Tuhan dan di hadapan jemaat semua. Dan kami menyadari bahwa semua ini adalah milik Tuhan. Semua akan kembali kepada Tuhan, seperti kata Pak Pendeta tadi, semua milik Tuhan. Oleh sebab itu, sebagai ucapan syukur kami, kami akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Milikmu. Kiranya lagu ini bisa berkenan di hadapan jemaat semua untuk kemuliaan Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Kami bersyukur atas rancangan-Mu yang terbaik dan terindah bagi kami. Kau memberkati kehidupan kami, melimpah dengan kasih dan anugerah. Kami bersyukur atas rencana-Mu yang terbaik dan terindah bagi kami. Kau memberkati kehidupan kami, melimpah dengan kasih dan anugerah. Kami dan seisi rumah kami bersehati untuk terus memuji, menyembah-Mu, Yesus Tuhan, hingga akhir, bahkan sampai keturunan kami. Hidup kami milik-Mu, ya Tuhan. Kami bersyukur atas rencana-Mu yang terbaik dan terindah bagi kami. Kau memberkati kehidupan kami, melimpah dengan kasih dan anugerah. Kami dan seisi rumah kami bersehati untuk terus memuji, menyembah-Mu, Yesus Tuhan, hingga akhir, bahkan sampai keturunan kami. Hidup kami milik-Mu, ya Tuhan. Kami dan seisi rumah kami bersehati untuk terus memuji, menyembah-Mu, Yesus Tuhan, hingga akhir, bahkan sampai keturunan kami. Hidup kami milik-Mu, ya Tuhan. Hidup kami milik-Mu, ya Tuhan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Sonari panorang banta manggalang. Sanggah manggalang, kantori yang mandodingkon Ku Mau Selalu Bersyukur. Dengan apa ku membalas kasih-Mu yang kuterima dari-Mu? Dengan apa ku membalas cinta-Mu, oh Yesusku? Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapakku yang setia. Dengan apa ku membalas kasih-Mu yang kuterima dari-Mu? Dengan apa ku membalas cinta-Mu, oh Yesusku? Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapakku yang setia. Dengan apa ku membalas kasih-Mu yang kuterima dari-Mu? Dengan apa ku membalas cinta-Mu, oh Yesusku? Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapakku yang setia. Kami undang seluruh jemaat untuk berdiri, bersama-sama kita nyanyikan refrain lagu. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapakku yang setia. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapakku yang setia. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapa Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak na tarsulur. Tarima kasih ma Bamu. Domma saut marpadan sihol marhajabuan sidea on i lobei-lobei-Mu. Tangkas do itandai anjaha iahapkon hanami parmudu-mudu-Mu bani goluh nami. Tanda ni tarima kasih nami hu Bamu, ijon ipatumpu hanami do galangan nami hu Bamu. Goki anjaha pasu-pasu Ham ma in, ase talup gabe galangan na misbou i lobei-Mu, anjaha gabe hasangapon bani goran-Mu. Jalo Ham ma hanami, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarkon ni Tuhan Jesus Kristus hubanta. Ham Bapa nami nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham parlajouan. Paluah Ham hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganup. Amen. Shalom ma banta ganupan. Tarpuji ma goran ni Tuhanta. Ibadah parpadanan sihol marhajabuan bani sadari on domma salosei ibagas na dear. Janah kepada Paldo sama Deborah, ya, sudah mengikat janji, dan lagunya juga tadi bagus, ya. Saya tidak pintar nyanyi, tapi tahu saya lagu yang bagus. Itu adalah salah satu lagu yang bagus menurut saya tadi. Tahu kapan tingginya, tahu kapan ketika Deborah tinggi, tahu Paldonya itu mendekatkan suaranya gitu, ya. Jadi begitulah mungkin nanti di dalam kehidupannya. Serasi ke depan, maju, ya. Oke. Hubanta haganupan, Bapa Inang, alani domma selesai ibadahta, masuk ma hita bani tugah-tugah tene. Na parlobei ma ai bani tugah-tugah atau kata sambutan humbani pimpinan majelis jemaat i kuriata on, dob konsi ai holi ilanjuthon humbani keluarga Garingging, pakon ilanjuthon bani keluarga besar Purba Pakpak. Sonai ma ibere hanami ma panorang hubani hasoman nami pimpinan majelis jemaat i kuriata on. Ase hu lobei ma hita. Salom ma banta haganup. Ya, jadi puji Tuhan, malas uhurta boi mardalan acara marpadan niombah ni kuria in, Ripaldo pakon Debora. Jadi sekali lagi kami, hanami pimpinan majelis, majelis haganup mangkatahon selamat ma hubani nasiam, boi marjanji bagas sadari on andohar. Pegang janji, ya, pegang janji, ini berjanji di depan jemaat, di depan Tuhan. Pegang janji itu, dan nanti doa kami semua, doa kita semua, supaya nanti pemberkatan di Pematang Raya berjalan dengan baik. Jadi ai ma tonggo nami hubani nasiam na dua, Ripaldo pakon Debora, semoga sehat-sehat sampai hari H. Puji Tuhan, ibere Tuhan haganup hubani nasiam hasehaton dohot malas ni uhur. Ai ma tonggo ni kuria hubani nasiam na dua. Jadi hubani nasiam orang tua, bani abang nami, Bang Radiapoh pakon inang sintua Eva Purba. Jadi malas ma uhur nasiam. On ma tonggonta na sadokah on, boi mardalan torsa ibagas sadari on, puji Tuhan, tetaplah berserah kepada Tuhan. Ganjang ma uhur nasiam, sehat-sehat ma nasiam homa. Holi ganup rencana i huta mardalan ibagas na dear. Ai ma tonggo nami hubani nasiam. Jadi hubani nasiam tulang nami, halani Purba Pakpak, jadi terpaksa do martulang diri. Jadi terima kasih ma hatahonta hubani Tuhan. Jadi mardalan dear ganup sadari on, roh nasiam han nagori, ya, nagori, das hu GKPS Cililitan, boi dihuti hita ai ma perjanjian ni perjanjian pernikahan ni niombah ni kuria in. Padas ham holi salam nami holi hu nagori, hu majelis ganup, majelis jemaat GKPS Cililitan. Jadi padas ham ma salam hubani kuria na i huta. Jadi salina ganup hubani nasiam ganup Purba Pakpak rombongan ni. Jadi tarima kasih ma, puji Tuhan, mardalan horjanta ibagas sadari on. Jadi hubani Rivaldo, harusnya kami akan memberikan sesuatu pas pemberkatan. Tapi karena diberkati di Pematang Raya, sekarang kami berikan sebagai fondasi kalian di dalam keluarga. Ini nilainya tidak ternilai. Ya, kami serahkan, jadikanlah ini pedoman, ya, di dalam keluarga kalian. Ini firman Tuhan, selalu baca setiap pagi. Itu pesannya Porhanger. Maaf, Porhanger hari ini nggak bisa bersama kita karena ada acara. Jadi kami mewakili, tidak ikut Porhanger. Jadi itu dulu. Kita, Mak. Ya, terima kasih bani PMJ. Selanjutnya bere hanami panorang bani keluarga Garingging laho padashon tugah-tugah tene. Parlobei sahali, patut ma hita mangkatahon terima kasih hubani Tuhan, halani boi jenges mardalan sadari on kebaktian parpadan marhajabuan bani adik nami, Yostim Revaldo Pratama Saragih pakon Trifani Deborah Purba. Selanjutnya mewakili keluarga besar Saragih Garingging, hanami mengatakan terima kasih bani Bapak Pendeta Rudiaman Saragih, na domma mambaritahon hata ni Tuhan, andohar ma firman na domma ipadaskon mambere gogoh bani hita, tarlobih bani kedua calon mempelai. Hanami homa mangkatahon terima kasih bani PMJ, Majelis Sektor 5, Kantoria, pemusik, pakon sibuan doding, na domma mangidangi sadari on. Sai Tuhan ma na mamasu-masu. Sonai homa bani paduan suara inang GKPS Cililitan, paduan suara Tumpuan Saragih Garingging Jakarta Timur pakon sekitarni, paduan suara Sektor 5, vokal grup Sora Namareda, vokal grup Ginopar Opung LW Purba Pakpak, pakon vokal grup pemuda GKPS, na domma turut ambil bagian lewat puji-pujian. Parpudi sahali, hanami mangatahon terima kasih bani keluarga besar Saragih Garingging, pakon keluarga besar Purba Pakpak, pakon jemaat na domma hadir sadari on. Satonggo ma hita ase seluruh rangkaian acara sadari on hingga pesta pernikahan kedua adik nami na laho ipamasa i Pematang Siantar bani Pematang Raya bani tanggal 19 Maret 2026, ase boi mardalan torsa. Sonai ma hata tarima kasih nami, Tuhan Yesus memberkati. Iya, terima kasih ma bani nasiam keluarga besar Garingging. Selanjutnya tugah-tugah humbani keluarga Purba Pakpak ibere hanami panorang. Shalom. Horas ma banta baganupan, Bapa Inang, sonai homa ni na maposo. Tarpuji ma goran ni Tuhan, ibadah parpadanan marhajabuan boru nami pakon calon hela nami, boi mardalan ibagas na dear. Arap uhur nami tongon, umbani hita haganupan na hadir bani acara on, ase mangindo tonggo hanami homa acaranta bani sadari on, sonai homa umbani tanggal 17 Maret 2026, ai ma acara pamasu-masuon ni boru pakon calon hela nami on, boi mardalan ibagas na dear tene. Sonai homa humbani hadirin nasiam, terlobih ma humbani hita ganupan, terlobih humbani tondong nami ijon, ai ma tondong nami Sumbaya pakon tulang nami Sinaga, na marhampung langkah nasiam tulang tondong nami manghadiri acara parpadanan marhajabuan panagolan nasiam pakon pahompu nasiam tene tulang. Sonai homa humbani nasiam kuria GKPS Cililitan tene. Sonai terlobih humbani Bapak Pendeta nami R. Saragih tene. Sonai homa humbani PMJ GKPS Cililitan pakon majelis GKPS Cililitan. Sonai homa tim singer, tim kantoria, pakon organis homa. Arap uhur nami homa, ase itambai pasu-pasu humbani nasiam haganupan, ibere kesehatan pakon panjang umur tene. Sonai homa humbani hita haganupan. Pitah tarima kasih ma na ihatahon nami humbani nasiam. Andohar ma tongon tene acaranta sadari on ipasu-pasu Tuhan, janah sehat-sehat hita homa. Ai ma songon hata na pondok, hata nami hubani nasiam, ai ma mewakili keluarga besar Purba Pakpak han Nagori Haranggaol. Diatei tupa ma, tarima kasih ma. Iya, tarima kasih ma bani nasiam, keluarga besar Purba Pakpak, hita haganupan, masuk ma hita bani sesi foto tene. Na parlobei ma ai, untuk foto calon pengantin ma lobei. Dob konsi ai holi calon pengantin pakon Bapa Pandita tene. Domu bani acara pemberkatan pernikahan, ai ma na iadongkon i GKPS Pematang Raya tanggal 19 Maret 2026. Ya, jadi ijai do pelaksanaanni, jadi hita na sihol marfoto pakon Paldo, pakon Debora, di sinilah sesinya. Ya, jadi ase hubani hasoman nami, ase ibaen ma tempat na sosok untuk marfoto tene. Ya, na parlobei ma ai untuk calon pengantin lah dulu ya. Kemudian mangihut ma ai bani calon pengantin dengan Bapak Pendeta, calon pengantin, Bapak Pendeta dan PMJ, dan diikuti nanti dengan hasoman nami majelis tene. Baru holi masuk bani urutan lebih lanjut. Iya, siap-siap Bapak Pendeta dan kemudian siap-siap PMJ dan kemudian siap-siap Majelis Jemaat GKPS Cililitan semuanya. Iya, pakon Bapak Pendeta dan kemudian hita PMJ, kemudian hasoman sahorja Majelis Jemaat GKPS Cililitan ase hu lobei on ma hita tene. Iya, age hita palobei na maposonta tene. Iya, na maposo, cepatlah. Ayo. Iya, dob konsi ai siap-siap holi orang tua calon pengantin naboru, orang tua dari Deborah ya, siap-siap. Iya, kami informasikan hubani nasiam yang ketinggalan handphone, nanti boleh menghubungi sekretariat gereja. Oke Roy, satu lagu Roy. Iya, na maposo GKPS Cililitan. Ase podas niombahta on Bapa Inang homa dapotan rongkap ni, ya. Karena ingin sekali dipoto. Hari ini adalah lembaran baru bagiku. Iya. Dob konsi ai siap-siap orang tua calon pengantin naboru, keluarga orang tua dari Deborah. Dob konsi ai holi keluarga besar Purba Pakpak. Ku ragu akan cintamu. Inilah diriku. Iya, siap-siap orang tua dari calon pengantin naboru, orang tua Deborah ya. Lobei ma nasiam. Aku berdiri tegar sampai hari ini bukan karena kuat dan hebatku. Semua, iya, orang tua dari Deborah. Setelah orang tua dari Deborah adalah keluarga besar Purba Pakpak na roh bani panorang on tene. Dapat berdiri tegak. Terima kasih cinta. Iya. Kemudian siap-siap keluarga besar Purba Pakpak. Hari ini. Dob konsi ai holi calon pengantin pakon orang tua calon pengantin dalahi, ya, orang tua dari Paldo. Ku di sini karena kau yang memilihku. Tak pernah ku ragu akan cintamu. Inilah Siap-siap keluarga besar Purba Pakpak. Dengan melodi untukmu. Dan bila Iya, inilah keluarga besar Purba Pakpak. Dan kemudian siap-siap calon pengantin dengan orang tua calon pengantin dalahi ya. Orang tua dari Paldo. Siap-siap nanti ya setelah ini. Semua, semua karena cinta. Oh, tak mampu diriku dapat berdiri tegak. Terima kasih cinta. Dan bila aku berdiri tegak sampai hari Iya, inilah keluarga besar Purba Pakpak. Dan kemudian adalah foto calon pengantin dengan orang tua dari Paldo. Semua karena cinta. Karena cinta. Tak mampu diriku. Iya, terima kasih ma bani nasiam, keluarga besar Purba Pakpak, dan selanjutnya adalah foto calon pengantin dengan orang tua dari Paldo. Iya, masih keluarga besar Purba Pakpak ya. Sesi 2. Iya, senyum dengan semangat. Dan siap-siap calon pengantin dengan orang tua dari Paldo akan berfoto. Iya, calon pengantin dengan orang tua dari Paldo. Dan kemudian siap-siap dengan keluarga besar Garingging, ya. Setelah keluarga besar Garingging adalah hubani hasoman nami, pemusik dan juga kantoria dan pelayan pada hari ini, ya. Iya, inilah foto calon pengantin dan orang tua dari Paldo. Dan siap-siap keluarga besar Garingging untuk berfoto. Dan dilanjutkan dengan foto calon pengantin dengan kantoria dan pelayanan ibadah pada pagi ini. Ya, keluarga besar Garingging. Alum sebuah simfoni. Kata hati disadari. Iya. Setelah nanti kantoria dan pelayan adalah foto dari parnagori. Dalam hati ada satu. Iya, ini adalah foto calon pengantin dengan keluarga besar Garingging. Merdu lirih suaramu bagai pelita hidupku. Iya, siap-siap kantoria dan juga pelayan yang telah memimpin dalam ibadah kita pada hari ini. Seakan hidup mendatang dapat kutempuh denganmu. Berpadunya dua insan, simfoni dan keindahan, melahirkan kedamaian, melahirkan kedamaian. Syair dan melodi. Iya, jangan lupa senyumnya. Kau bagai aroma penghapus pilu. Siap-siap kantoria dan timnya. Gelora di hati. Dan kemudian foto calon pengantin dengan parnagori. Kemudian setelah kantoria dan pelayan, ya. Burung-burung pun bernyanyi, bunga pun tersenyum, melihat kau hibur hatiku. Hatiku mekar kembali, menghibur simfoni, pasti hidupku kan bahagia. Iya, siap. Sudah mulai. Oke. Iya, parnagori, siap-siap parnagori ya. Ini lagunya lagi bagus soalnya. Iya, hubanta haganupan, adong dope dobkonsi acara perjanjian pernikahan on, acaranta i lantai sada, ipangindohon hanami, elekhon hanami hubanta haganupan, itoruh ma hita Bapa Inang. marsalam pakon calon pengantin tene. Iya, jadi ijon khusus na sesi marpoto ma. Iya, ielehkon hanami solak nari hubanta haganupan, mohon pengertiannya, ase anggo sihol hita marsalam pakon calon pengantin pakon orang tua, itoruh ma hita, ala i lantai sada. Adong do acaranta holi ijai homa tene. Iya, ini foto dari parnagori kah? Oh, sumbayak dulu. Sumbayak dulu. Oke, iya, hubani. Iya, sumbayak raya usang. Iya, ijon ma panorangni marpoto nasiam. Ase hu lobei ma nasiam tene. Haganupan. Sumbayak raya usang. Sumbayak raya usang ya. Burung-burung pun, burung-burung pun bernyanyi, bunga pun tersenyum melihat kau hibur hatiku. Hatiku mekar. Siap-siap parnagori ya. Terhibur simfoni, pasti hidupku kan bahagia. Burung-burung pun bernyanyi, bunga pun tersenyum melihat kau. Iya, parnagori. Semuanya parnagori ke depan untuk berfoto. Mekar kembali, terhibur simfoni. Parnagori semuanya. Boi ma nasiam hu lobei tene. Sahali nari pangindoan hanami, ielehkon hanami hubanta haganupan, anggo adong hita na sihol marsalam pakon calon pengantin sonai homa age orang tua, ase salamanni itoruh ma hita tene i lantai sada, ai ijon hita sesi foto ma. Adong do acaranta i lantai sada. Kantoria. Tapi ya panggi, hubani nasiam kantoria ibadah siang langsung latihan setelah acara on. Oh, pagi dulu. Terserah. Iya, foto parnagori. Iya. Haganupan ma nasiam roh hujon tene ase diabadikan fotonya. Parnagori. Oh, siap-siap. Sesudah kantoria, nanti adalah teman satu kantor Deborah katanya ya. Iya. Parnagori ma lobei, parnagori dob konsi ai holi kantoria. Lang pala? Oke. Maaf dah, anak muda, Cik, cik. Iya. Inilah foto parnagori yang hadir pada acara hari ini. Iya, siap-siap. Foto calon pengantin bersama dengan teman satu kantor dari Deborah. Siap-siap, teman dari Deborah boleh mendekat ke depan untuk berfoto. Iya, teman dari Deborah, teman satu kantor dari Deborah, siap-siap untuk mendekat dan untuk berfoto ya. Ya, kepada Bapak dan Ibu sekalian, apabila kita ada keinginan atau rencana untuk bersalaman dengan calon pengantin dan juga orang tua dari calon pengantin, kami mohonkan supaya salam-salamannya bisa dilakukan di lantai satu, karena di lantai satu juga akan ada acara setelah ini, segera setelah acara ini, ya. Di sini di lantai dua adalah acara sesi foto. Percikan awal pesona. Engkau terindah. Oh, Purba Sidagambir. Purba Sidagambir. Tidak boleh dilupakan ini. Iya, siap-siap keluarga besar Purba Sidagambir setelah teman dari Deborah berfoto ya. Ase urut domma sopat nongkan ai hita tahun teman Deborah ya. Iya, teman satu kantor Deborah ini. Oh, lagi antri, ya. Iya, kemudian adalah teman satu kantor dari Deborah. Cek. Iya.